Xefe sentru saúde sira rejeita informasaun husi pasiente balun ne'ebé hatete sentru saúde rua la iha reajente ba kontajen raan kompletu ka CBC stock out. Ligadu ho informasaun kona-ba kestaun ne'e, xefe Sentru Saúde Internamentu Formosa, Teresa da Silva Pinto, rejeita, tanba sira seidauk haruka pasiente sira ba sosa rasik reajente CBC, iha ne'ebé Sentru Saúde Internamentu Formosa estok CBC sufisiente hodi bele oferese ba pasiente sira. Iha fatin ida SSK Formosa ne'e nunka pernah haruka ema atu ba sosa reajente CBC kimia. Sira mai iha ne'e, mai hasai iha ne'e. Karik hanesan ami-nia difikuldade ruma karik dehan menus, ami sei kontaktu ba malu, SHC lima ne'ebé iha munisípiu Dili kontaktu ba malu, bele taka ba malu, bá mai, bá mai. Ne'ebé ami nunka pernah akontese ida-ne'e. Tapi kona-ba reajente, ami nunka pernah husu ba malu para ajuda malu. Tanba ami ida-idak nia fatin iha. Ami reajente iha. Ami halo atendimentu ba pasiente loroloron. Iha sorin seluk, xefe Sentru Saúde Internamentu Vera Cruz, Marília Piedade mós rejeita informasaun ne'e, tanba daudaun ne'e sira iha estok reajente CBC hamutuk 1000, ne'ebé mak disponivel hela iha laboratóriu. Agora daudaun ita-nia persediaan tabun atu halo CBC, agora daudaun ne'e barak loos. 1000 tabun mak agora daudaun iha ita-nia be laboratóriu. Ida liga fila fali ba komentáriu ne'ebé hateten katak mákina avaria, sin, klaru, durante loron rua ne'e mákina avaria, ne'e la signifika katak prosesu be raan ne'e la la'o. La'o nafatin tanba ami sentru saúde servisu di'ak hamutuk ho HNGW, iha parte Labnas, ami hasai raan iha ne'e, mak ba running ona ba, orsida ona ba, sira parte laboratóriu, tékniku sira hein kedas ona ba, rezultadu langsung lori mai kedas, no entrega kedas ba médiku sira ne'ebé mak halo indikasaun atu nune'e bele haree fila fali, tanba agora ita hatene katak iha sentru internamentu mós dengue barak loos, sala tolu ne'e nakonu hotu, oinsá para ita atu haree fila fali ida-ne'e, para loroloron tenke ser haree fila fali, hasai fila fali raan atu haree fila fali, atu nune'e médiku sira ne'ebé mak halo indikasaun ne'e bele haree fila fali, atu aumenta cairan, atu halo tratamentu seluk fali, sira bazeia ba rezultadu. Aleinde ne'e mós konfirma kona-ba mákina teste raan ne'ebé avaria iha Sentru Saúde Internamentu Vera Cruz, xefe Marília Piedade rekoñese, maibé daudaun ne'e mákina hadi'a ona no funsiona fali hanesan baibain. Ekipa kobertura, GMN.